amang lukat ita, Vilma, nakaw. Ay na, nasapa pa itatang. Inton alas 10, ta siguradong ado ti lumabas. Sa bagay. Ay, kumusta nga iti negosyo binangon nyo iti asawam? Ang dami la tubo yaw. Makalawas laang sipod naglukat kami. At dalat tamot maururnong tatang. Nasayat, ano kasta nakaw? Wana, nukas to'y akanayon ti sales may, di makaurnong kami na dagos. Anyang iti iluto amin para itangal daw. Vilma, bakit? At dapay mo dyan nabati di kalman. Ayaw mo na niya. Isupay lang ti papudot mo lang daw. Sayang da dyan no saan ang mailako. Malugi ti karinder yata. Lugaw ngay. Isu lang ti lutuam. Sigurado nga ado ti umay mangan. Wala, tado mo dagiti gagayam mo at iniksam. Sige, siya akong tiagluto. Sika mo tante agin nawa. Wan, agawam ti agluto tanay. Anyat orasan. Umayak man gumatang, Vilma. Anya ti katangam na nabasya. Adda ka dilugaw, balasang kaw. At dapay mat nana. Agorderak man nga rod iti lugaw kan adobo ababoy. Anya pay nana. Day tapay laeng. Naimbag lang adda si daon ni Jillian inton makaaway. No kasta, i-take out mo nga rod nana. Wen, take out latan. Day, adto'y tibayad ko. Ay bilangem man basang ang mga no nagkamaliak. Sige nana, agtugaw kayo pay laang ta isupot ko ti order yo. Napgad ti adobo, bakit? Ay na, bay amon lando. Mutoy kit din ta isupot kun ti in-order ni Nana Basya. Kasano nga no di na magustuhan? Shh! Tangiwat mo lakay. Mga no ada makangag. No di da kayat tiraman tila ko ta, di makaamuda mo tan. Tinapatag, ada mapaglakwan ta itangal daw. Wan mo't kit niya. Anya pa iti order ni Nana Basya. Tatulungan ka na mangisupot tapno mabibiit. Mangisagana ka nga rudan iti lugaw. Anya pa Day talaang, agawaam tagur uray ni Nana Basya. Mangantan, Joseph Apaw. Diyak kaya ti mangan lola? Ay nawaw, apay ngay. Awan mo tiraman ti lugaw a ginatang yo. Timot adobo, nagapgad. Anya? Agsidaak laangon iti kape. Napgad mat ngay bagbagam apo. Ramanan nyo ang amin. Agna nga kayo tayo, subwang kayo. Ay nawaw. Talagaan apgad apaw. Ay, kasla na bang lags? Amang ano yung papudot dalaang. Ay, sapay nagngin at ibinayadak. Kunak ano mayat ti serbisyo dagita nga agasawa. Adayo na imimas tila ako ni Auntie Isabel. Ay nawaw. Anya klase ti adobo kan lugaw ti ginatang niyo, Joseph, anak ko. Hindi mo't lula tiging matang nanang. Madimot tiraman na. Kinatang na kano iti ayandan ti Vilma. Anya, imposible mat akas to iti makan na ilaklako da Mari Vilma. Ay nananang, talagang isuti na ngalaan ni Lula iti dayta. Kasla na banglas. Imbagak ka ni Lula nga isublina. Tapno saan asayang ti kwarta nga imbayad na. Ngayon mabain ka no. Ay saan anak ko? Nupod no akas to iti lako da Mari Vilma. Rumbang laang aso katanda. Sapay nakangini naman. Umayak man, Mari Vilma. Anya ti masapol mo, Mari Jillian. Umay ko la isubli to'y makan aginatang ninanang kada kayo. Ay nawaw, apay nga isublay? Naapgad mat ti adobo yung Mari. Kasla na bang lespay. Uray ti lugaw, awan matraman na. Anya? So katam ko maday ti Mari. Tapno saan asayang ti imbayad mi kada kayo. Ay na Mari Jillian, sana mabalinti kasta. Awan na, malugi kami mat. Ni, anya nga ti kayat mo ngay Mari. Kanin mi day to'y low quality ala ko yun. Kasanungay no agsakit kami. Ay pangasim tadi kagi skandalo dito, Mari Jillian.
Kit-kita ang nga do ti customer may. Ay na, makapahay blood day ta ang Mari Vilma. Ay na wow, relax ka kadilaang, Jillian anak ko. Sabay nagngina ti binayadan nyo nanang. Overpriced lang arudan, low quality pay. Jakmat ngamin amaw, akas tagayam tila ko da anak ko. Gaputa saan yung nga amo? Ginundawayan da kayo matan? Ay nawaw. Sana balay. Saanan ang maulay, Jillian anak ko. Inton maminsan, ano saklaangan ti mapan gumatang iti ayan ni Isabel. Nasaysaya at pay nanang, uray adayo kat mayat ti serbisyo da. No kastagayam ti aramid da Vilma kanlan daw. Amangan no awan taon ti customer da. Awan ti amok di tananang. Iti saan ngagbayag, awan ton ti gumatang kadakwada. Kunam itaa, kasaan pa'y nga amo ti tattao ti kalukwan da. Anya ti maimbaga ni Mari Jillian? Ipaspasukat na kit din ti ginatang damakan? Ay nawaw. Ay, naglalay nga dangay. Kuna na siguro, mamaysaan da taday ja Jillian. Naimbaglangan, tanalayin to yung misis ka. Wana, tano irifan ko ti kwartada, negosyo tama ti malugay lakay. Ay, ituloy tanto ti agsarita madamdama. Mangrikap taki din tanay. Para biing. Kan may sa, awanan ti umay gumatang. Mapan kanto nga rod iti terse na madamdama. Mapan ka gumatang iti sidaan tayo. Anya nga, iti katangag. Bangus latan no adda. Gimatang kayo pa ilang iti bangus. Apay awan na ba ti ala ko yo ama sinay di karinderya. Ay natatang no adda man, saan apara kada kayo dayjay? Ay nawaw. Sayang ano madadaang lanakaw. Saan? Mailakon tumanan inton bigat tatang. Anya? Apay kas sa direksyon nyo. Ay, amagan mo nung mabanglaos. Relax ka dila ang tatang. Ay, Agbuya kayo pa ikit diti TV. Ayaban kay to, inton nakaluto akon. ay, yak maawatan no apay ah. Ay naawanan ti ado asa o tatang. Mapan kayo kit diti salat, agbuya kayo iti TV. Ay, apay ngay. Itay pa nakalukat ti karinder yata. Ngamawan mo ti umay gumatang. Ay nawaw, addan to siguro madamdama ah. Ay, kasano no awan. Di madadaalan ti nailuto amakan. Agtakder ka man kit diti sangwanan ti karinderyata. Agpapansin ka kadag iti tattao a lumablabas. Ipakaamom kadakwada nga adda ti lako ta. Oh, effective nga ta. Awan mo ti dakes na no padasam lakay. Anya nga ti amuta. Amangan no ado ti umay gumatang. Sikapay nga rin ti makamu dito eh. Mapanak iti sangwanan ti karinderya. Wen. Woohoo! Lugaw yun ita! Adobo! Pansit! Ado tila ko may! Umay kay gumatangan! Sigurado asulit ti bayad yo! Nimot landot agpukpukaw nanang. Denggan nyo man noan niya ti ipukpukaw na. Umay kay gumatangan kakaruma! Naimas niluto kay! Sigurado ang gusto nyo! Anya ka no? Naimas tila ko da? Ay, awan sabot taon ti gumatgatang iti karinderya da Jillian anak ko. Kasi nabawan dito. Wan nga rod nanang. Siripin nyo man iti tawa. Ay, nay, talagang awan ti tao amang mangan iti karinderya da anak ko. Saan da siguro anak kontento iti locality a serbisyo da kita nga agasawa. Kaasi da mo, amangan numad at taol ti makan nga inluto da. Ay kat basol damat lang ang ananang. No apay ngamin aninayunan da iti kalukwan ti negosyo da. Nay, apa asimmardang ka nga ilakay? Awan pa imat na ayabam agumatang. Ay, nagsakitin ti karabukob ko. Bakit? Ay nawaw. Agsinukat taman. Siga mo ti agtakder iti sangwanan ti karinderya. Siyak mo ti agtugaw. Naa, kaapay ngay asyak ti baon mo.
Nasaki nga ro ti karabukob kon. Mala, aglisi ka nga raw iti dalan ko. Paya kasta tilang ayaw, Vilma. Landaw. Nasiro kami, tatang. Ay, nawa. Nasiraw. Ay, kasanaw. Awan ti may gimatang iti karinderya itangal daw. Ay, ang mga nupod no, ti sayang guseng anangag ka. May papan iti karinderya yaw. Nay, anya na itanangag yaw, tatang. Nabangles, naapgad, kain awan kano tiramraman ti lako yaw. Anya? Sino din nakadamagan nyo? Nangag ko may pagsasaritaan dagiti kalugaran tayaw. Addan na panunot kong aramidan tatap na agsubli dagiti sigod a customer talakay. Anya rita na panunot mo, bakit? Agbay 1 take 1 ta. Ay naman. Ano kasta ti aramidin ta, di malugit Saan tawan week laang mat? Dayjay ti bagbagada ang marketing strategy. Adto ti karton kan pentel pen. Isurat mo ti buy 1 take 1. Ta isabit mo iti sangwanan ti karinderyata. Sigurado nga ado ti maingganyo agumata ang lakay. Sikaratan ti mangisurat. Tapnam mo. Ay nawaw, pati mangisurat di kakabaalan. Nagungat ka man ako na ako. Abay, basol ka. Nawan ti gumatang kadagiti lakot Nakita yung kaditi karatula iti sangwanan ti karinderya da Mariville mananang. Karatula. Buy 1 take 1 ka no tilako da. Ay nawaw. Amangan no iskamanan day ta buy 1 take 1 aday ta. Kitain nyo manan Amangan no mainggan nyo kayo agumatang nanang. Ay sana Jillian anak ko. Uray buy 1 take 1 saan ako nagumatang. Amangan no nabanglas, wano na apgad tumanen ti itadda. Uray dagiti kalugaran tayo, nanang. Kastamot ti kunada. Ay, awanan. Malugin dagita nga agasawan o kastalaan. Anyat orasan lakay? Alas 4 nga rodan. Ay nawaw. Alas 4 matgaya man. Awan latta mo ti may gimatang, oray may isa. San samot nga effective ti karatulata ba kahit? Ay. Ay, jakon amulan daw. Mapukpukawan ako ni tinamnama. Anya nga ro ti aramidin tangay. Mangrikaptan Uwino saan? Agpanunot ta iti sa bala negosyo. Di ta pala nakabaw-bawi iti punan ta. Kastoy mo ti napasamak. Basol tamat lang Ninayunan tamat gamin iti kalukwan ti negosyo ta. Anya nga ita? Awan matan ti agtalak kadata. Saan kay amang lukat ita, Vilma? Saan tatang? Isardang min ti agnegosyo. Ay nawaw. Apay ngay. Awanan ti mayat agumatang kada kami tatang. Ay, wapay nga men. Ani nayunan nyo ngamin iti kalukwan ti negosyo yaw. Ay, jak matamwa kasto ti mapasamak tatang. Ita, amu mao na nakaw. No agnegosyo kay ngamen. Di yun ay nayunan iti kalukwan. Ta saan akalukwan ti negosyo yaw. Tiaramidin yaw. Ay wanan nyo kit de ti panagtalak dagiti customer yaw. Ay, alaw! Di negosyo kat saan arumbang amanayunan iti kalukwan. Panagtalak dagiti customer tayo kat intay kit di ko maaywanan. Taday tati susi tapno intay agbaligi. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, alaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.